Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Babu ma yaqulu man sami'al muadzina wal muqima. Bermula ini yaitu satu bab sesuatu yang mengata seseorang yang mendengar orang azan dan orang nangkamat. Yustahabbu disunatkan ayyakula bahwa mengata man sami'al muadzina oleh seseorang yang mendengar akan orang azan wal muqima mendengar akan orang qamat mithla qawlihi seumpama perkataannya. Jadi bila orang azan Allahu Akbar, jadi kita mendengar nih Allahu Akbar juga. Artinya kita menyahuti. Illa fi qawlihi, kecuali pada perkataan muadzin dan muqim, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Namun hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, fa innahu yaqulu, maka bahwasanya dia berkata fi kulli lafzatin, pada setiap lafaz nang hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah itu sahutannya apa? La haula wa la quwwata illa billah. Itu sebagai bentuk berlepas kita daripada daya dan upaya. Hayya 'alas shalah, mari kita sembahyang. Artinya kita kada ada daya dan upaya juga untuk kau menggawe sembahyang tu bila kada Allah nang menolongi, la haula wala quwata, kada ada daya dan upaya dan kekuatan illa billah, kecuali dengan pertolongan Allah. Sekira kita jangan ujub. Hayya 'alal falah, mari memperoleh kemenangan. Kita kada ada daya upaya juga kita dapat kemenangan berupa mendapatkan surga bila kadada daya dan kekuatan Allah Subhanahu wa taala nang menolongi kita. Bila kada dengan Allah taala juga nang menolong dah. Saya kira kita jangan ujub nih jangan ujub. Kita kawa belajaran ini pertolongan Allah. Kita kawa membaca kitab nih pertolongan Allah. Kita kawa memaham pertolongan Allah. Kita kawa mengamalkan pertolongan Allah. Wa yaqulu, dan dia berkata fi qawlihi, pada perkataan orang azan, as-salatu khairum minan naum. Nah itu sembahyang lebih baik daripada guring. Nah itu sahutannya kayak apa? Sadaqta wa bararta. Sadaqta, benar engkau. Dasar baik sembahyang daripada guring. Wa bararta, dan berbuat baik engkau. Wakila, dikatakan orang, yaqulu, mengata dia, ini bisa aja sahutannya nang kaya ini, bila nang as-salatu khairum minan naum, sahutannya bisa kaya ini, sadaqa Rasulullah, benar oleh Rasulullah. Napa? As-salatu khairum minan naum. Nah terpanjang saya dikit sahutannya. Kalau nomor pertama tadi sadaqta wa bararta. Kalau nang kedua ni sadaqa Rasulullah, as-salatu khairum minan naum. Bujur Rasulullah. Napa? Ujar Nabi, sembahyang lebih baik daripada guring.
Wa yaqulu dan mengata seseorang fi kalimatail iqamati pada dua kalimat qamat nang mana ada nang qamat qad qamatis shalah itu sahutannya apa sahutannya aqamahallahu wa adamaha aqamahallahu mudah-mudahan mendirikan akan sembahyang oleh Allah wa adamaha dan mengekalkan Allah akan sembahyang. Artinya terus saja mudah-mudahan Allah Ta'ala itu terus meneruslah membantu kita untuk menegakkan sembahyang. Artinya kenapa kita berharap kita ini terus menerus sampai menghadap Allah kita termasuk golongan orang nang beriman nang terus melaksanakan sembahyang. Ini minta ketetapan iman juga. Ini aqamahallahu wa adamaha. Mudahan Allah selalu mendirikan sembahyang. Mudahan Allah mengekalkan sembahyang. Lawan siapa? Nang nyata lawan diri kita dahulu. Lawan lingkungan kita, lawan keluarga kita. Nah, itu harapan kita tuh. Mudahan kita selalu termasuk orang yang mendirikan sembahyang. Namun orang-orang nang dikehendaki Allah kada baik bisa imannya diambil Tuhan sehingga inya kada lagi sembahyang. Jadi sahutannya aqamahallahu wa adamaha. Wa yaqulu dan mengata seseorang mendengar orang azan orang qamat aqiba qaulihi mengiringi perkataan orang nang azan orang nang qamat ujar orang nang azan qamat asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah bila benar nang kayak gitu tuh bagus kita mengatakan ini wa ana dan aku asyhadu menyaksikan juga anna muhammadan bahwasanya Nabi Muhammad Rasulullah utusan Allah. Jadi kayak itu juga bila kita mendengar orang azan asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi kita wa ana dan aku nah asyhadu bersaksi juga aku bahwa Muhammad Rasulullah utusan Allah. Thumma yaqulu kemudian dia berkata raditu billahi rabba. Aku ridha dengan Allah Tuhan. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Aku ridha dengan Nabi Muhammad sebagai utusan. Wa bil islami dina. Aku ridha dengan Islam sebagai agama. Fa idza faragha minal mutaba'ati apabila selesai dia daripada mutaba'ah ma umpati fi jami'il azani pada seluruh azan. Arti maubat itu menyahuti. Bila tuntung orang azan ini disautinya, orang azan disautinya. Bila tuntung shalla bersalawat dia, wasallama dan mengucap salam dia ala nabi sallallahu alaihi wasallam atas baginda Nabi. La ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah yaklah thumma qala kemudian dia berkata Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Ya Allah rabba hadhihi da'wati tammah, pemilik ini panggilan yang sempurna. Azan itu panggilan Allah tuh, ampun Allah panggilannya. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Ya Allah pemilik ini panggilan yang sempurna. Wassalatil qa'imah dan pemilik sembahyang yang akan didirikan. Ati Muhammadan, berikan kepada Nabi Muhammad al-wasilata, wasilah, wal fadilata dan keutamaan. Wasilah itu apa? Wasilah itu tempat yang paling tertinggi di surga Firdaus. Surga itu Firdaus tuh, paharatnya surga sudah. Ada satu tempat yang paling harat, paling tinggi, paling dekat.
yaitu ngarannya wasilah, dan itulah tempat kediaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di surga. Wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah, bangkitkan artinya berikan akan baginda Nabi maqama, akan maqam mahmuda yang dipuji. Apabila hari kiamat syafaatul uzma, di saat para nabi-nabi itu kadada kawam beri syafaat, hanya Rasulullah yang bisa memberi syafaat, maka seluruh makhluk memuji akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alladzi wa'adtahu, yang engkau janjikan akan itu maqam mahmuda. Yang di situ tsumma yad'u bima syaa, kemudian dia berdoa dengan sesuatu yang dia hendak, min umuril akhirati, daripada perkara akhirat, wad dunya, dan perkara dunia. Jadi bagus ditambahi nang wa ba'atsu maqam mahmud alladzi wa'adtah. Kalau ditarim to Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghara, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghara, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghara. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daima fid din wad dunya wal akhirah. Jangan kada berdoa. Doa antara azan qamat itu la yurat, kada ditolak, kabul. Ini aku banyak mendengar la ilaha illallah. Babi aku anak turun, Allahu akbar. Aku membaca dua aja kada tuntong lagi. Ini sudah qamat. Nancak aku mendengar di sini. Nyata azan maghrib dahulu aku dengar. Bila azan maghrib tuh Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Allahu akbar aja sudah. Ada hafalkah doa azan? Bila ada hafal, kalah bun PPUD. Bun PPUD-nya hafal. Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. So, benyaring lagi aturannya bila azan itu benyaring berduaan itu. Sekira nang lain-lain itu juga. Oh ingat, oh aku nah berdoa nah. Jadi nang kada ingat, timbul ingat. Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang tadi bila sudah tuntung nito, baca salawat dan salam Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilah wal fadilah wasyaraf wad darajatil aliyatir rafi'ah wa ba'athu maqamil mahmud alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Bila nang panjang, bila nah hendak nah handap tadi dia apa? Ati Muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'athu maqamil mahmudanil ladzi wa'adtah. Bila nang handap, nang panjang ada, nang handap ada. Ada hafal juga kedua-duanya. Kalahan BPUD. Boleh ke BPUD aja sekolahan itu. Rawaina Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kami meriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, bersabda baginda Nabi, idza sami'tumun nidaa, apabila kalian mendengar azan, apabila kalian mendengar panggilan azan, faqulu, maka katakan oleh kalian, misla ma yaqulul muadzinu, seumpama sesuatu yang mengata oleh orang nang azan. Rawahul Bukhari wa Muslimun fi sahihaihima. Meriwayatkan akan ini hadis Imam Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, bahwasanya Abdullah bin Amr bin Aus mendengar akan baginda Nabi yaqulu, bersabda baginda Nabi, idza sami'tumul muadzina, apabila kalian mendengar orang azan,
Faqulu maka katakan oleh kalian mithla ma yaqul, seumpama sesuatu yang mengata si orang azan. Turuti kecuali nah hayya 'ala sahib Allah ni. Thumma sallu alayya, kemudian bersalawatlah kalian atasku. Fa innahum man ada deh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nita. Fa innahu man shalla alayya salatan, maka bahwasanya barang siapa bersalawat atasku satu salawat, sallallahu alaihi biha asyra, bersalawat Allah atas dia dengan sebab satu salawat itu asyra 10 kali. 10. Satu kali aja bersalawat lawan Nabi, Allah curahkan 10 rahmat. Thumma salullaha li alwasilata, kemudian salu mintakan oleh kalian Allah akan Allah li saganku alwasilata wasilah. Fa innaha, maka bahwasanya wasilah manzilatun fil jannati, satu tempat di surga. La tambaghi, yang tidak pantas itu manzilah, illa li abdin, kecuali bagi seorang hamba, min ibadillah, daripada hamba-hamba Allah. Jadi wasilah itu hanya untuk satu orang. Wa arju, dan aku berharap, an akuna ana, bahwa adalah aku, huwa, itu orang, itu hamba. Jadi wasilah itu sagan saikung haji dari hamba Allah. Wa arju, dan aku berharap ya Nabi, an akuna ana, bahwa adalah aku, huwa, itu hamba. Nang saikung tadi. Dan memang sagan Nabi, ini daripada tawadhu'nya Nabi ini. Pada wasilah itu sagan Nabi. Cuma kita disuruh minta akan sagan Nabi, padahal memang sagan sidin. Itu saya kira manfaatnya kembali ke kita. Fadilatnya apa? Paman sa'ala, maka barang siapa meminta akan, li bagiku alwasilata, tempat wasilah tadi, tempat nangarannya wasilah nito, halat lahu syafa'atu, wajib baginya syafaat. Halat wajabat artinya halat ay wajabat, wajib lahu baginya asy-syafa'atu syafaat. Rawahu Muslimun fi sahihihi. Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala, daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, idza qala al-muadzinu, apabila mengata orang yang azan, Allahu akbar, Allahu akbar, faqala ahadukum, maka mengata seseorang dari kalian, Allahu akbar, Allahu akbar juga sama. Thumma qala, kemudian mengatasi muadzin, asyhadu an la ilaha illallah, qala, berkata si ahadukum, salah seorang kalian mendengar nih juga, asyhadu an la ilaha illallah, turuti juga Nabi nita. Thumma qala, kemudian mengatasi muadzin, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, qala, mengatasi mendengar, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Thumma qala, kemudian mengatasi muadzin, hayya 'alas shalah, qala, berkata si mendengar, la haula wala quwwata illa billah. Nah itu. Thumma qala, kemudian mengatasi muadzin, hayya 'alal falah, qala, berkata si mendengar, la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala, Allahu akbar, Allahu akbar, qala, berkata mendengar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, kemudian mengatasi muadzin, la ilaha illallah, qala, berkata mendengar ni juga, la ilaha illallah. Nah ini mengata tu min qalbi, dari hatinya, dasar hatinya hanya hendak menyahuti orang azan, perhatian dengan azan. Nah, dari hatinya, kada nang terpaksa, kada dasar perhatian ninya. HP dimatiinya, ada di pician yang lagi, ada ibarat TV kehidupan, dimatiinya TV, fokus pikirannya, konsentrasinya, hatinya mendengari orang azan. Bila nang kaya itu amalannya, dakhalal jannata, pasti masuk surga dia. Dakhala itu fi'il madhi li tahqiq, pasti artinya. Dakhala, pasti masuk dia, al jannata, akan surga. Rawahu Muslimun fi sahihihi. Wan Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala,
Man qala hina yasma'ul muadzina, barang siapa mengata ketika mendengar orang azan, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasula wa bil islami dina, ghufira lahu dzambuh. Nah, bila sudah tuntung syahadat nang asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, itu disauti dahulu nita tuntong nang asyhadu anna muhammadar rasulullah, ada sesambungannya. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa anna muhammadar rasulullah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil islam ghufira lahu dzambuh. Ghufira lahu dzambuh, diampuni baginya dosanya. Wa fi riwayatin, pada lain, man qala, barang siapa mengata hina isma'ul muadzina, ketika dia mendengar orang azan, wa ana, nah bubuti wa ana, buati wa ana, yang nanti tadi wa ana asyhadu, jadi andaknya tuh imbah syahadat nang imbah nang syahadat rasul. Asyhadu an la ilaha illallah, sauti juga asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, sauti juga asyhadu anna muhammadar rasulullah, atau langsung wa ana asyhadu, wa ana asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasula wa bil islami dina. Itu fadilatnya apa? Ghufira lahu dzambuh, diampuni baginya dosa-dosanya. Wa rawaina fi sunan Abi Daud, meriwayatkan kami dalam sunan Abi Daud, an Aisyah radhiyallahu anha, daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, bisnadin sahihin, dan sanad yang sahih, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah kana adalah baginda Nabi, idza sami'al muadzina, apabila mendengar akan orang azan, yatasyahadu, bersyahadat sidin, qala, sidin berkata wa ana, dibudu sidin wa ana. Jadi bila nang orang azan nang asyhadu an la ilaha illallah, sidin menyahuti ini wa ana asyhadu an la ilaha illallah, dan aku pun bersaksi jangan Nabi juga. Jadi wa ana itu artinya dan aku, artinya aku napa wa ana asyhadu an la ilaha illallah. Ketika mendengar nang asyhadu anna muhammadar rasulullah, wa ana asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, itu. Jadi buati wa ana ini, maksud wa ana ini disambung sesambungannya. Ada nang wa ana. Ya, salah paham nih tuh kena. Bila ada mau membaca kitab ini, bila ada berguru, oh wa ana aja kebacaannya. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man qala hina yasma'un nida, barang siapa mengata ketika mendengar azan, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qaimah, ya Allah pemilik ini panggilan yang sempurna, was salatil qaimah, salat yang akan didirikan, ati Muhammadanil wasilahul fadilah, datangkan atau berikan kepada Nabi Muhammad al-wasilah, tempat yang bernama wasilah, wal fadilah, dan keutamaan, wa ba'athu maqama mahmud alladhi wa'adtah, dan berikan akan baginda Nabi makam yang dipuji yang engkau telah janjikan. Halat lahu syafaati yaumal qiyamah. Siapa membaca nang itu? Halat ay wajabat, wajib lahu bagi dia, syafaati, syafaatku, yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Rawahul Bukhari fi sahihihi. Wa rawaina fi kitab Ibni Sunni an Muawiyah, kami riwayatkan dalam kitab Ibni Sunni dari Muawiyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Nabi, idza sami'al muadzina, apabila mendengar orang azan, yaqulu, Nabi berkata, hayya 'alal falah, bila mendengar, idza sami'al muadzina yaqulu, apabila mendengar Nabi al muadzina, orang nang azan, yaqulu, mengata si muadzin, hayya 'alal falah, ujar muadzin. Qala, Nabi menjawab, Allahumma ja'alna muflihin, ya Allah jadikanlah kami orang yang beruntung. Nah, bisa juga sautannya nang ini riwayatnya, bisa juga la haula wala quwata illa billah, atau baik kedua-duanya hayya 'alal falah, jadi la haula wala quwata illa billah. Hanya sauti kayak ini tambahannya, ini doa bang, Allahumma ja'alna muflihin, ya Allah jadikan kami orang yang beruntung. Warawaina fi sunani Abi Dawud an rajulin an Syahr ibn Hausyabin
Warawaina kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud an rajulin daripada seseorang an Syahr bin Hausyab daripada Syahr bin Hausyab an Abi Umamah al-Bahili daripada Abi Umamah al-Bahili au an ba'd ashabin Nabi atau dari sebagian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Bilalan bahwasanya Bilal akhadha masuklah Bilal fil iqamati pada qamat. Jadi Bilal ini masuk sidin pada mengamat sidin hendak sembayangan. Falamma qala maka manakala berkata Bilal, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi berkata, Nabi menyahut, aqamahallahu wa adamaha. Mudahan mendirikan Allah akan sembahyang, wa adamaha dan mengekalkan Allah akan ini sembahyang. Wa qala fi sair al-fadhil iqamah kanahwi hadithi Umar fil azan, dan mengata Nabi pada seluruh lapis-lapis qamat seperti seumpama hadis Umar tentang azan. Artinya menuruti cuma nang khususna aqamallahu adamaha itu una khususna hayya 'ala shalah apa qad qamatis shalah itu nang sahutannya aqamahallahu adamaha. Jadi sahutan qamat itu sama azan. Nang misalnya nang hayya 'ala shalah itu la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sahutannya asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Sahutannya apa? Aqamahallah wa adamaha. Wa rawaina fi kitab Ibnu Sunni an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kami riwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu kana bahwasanya beliau bahwasanya Abu Hurairah kana adalah Abu Hurairah idza sami'al muadzina apabila mendengar orang azan yuqimus salata mengqamat si muadzin akan sembahyang yaqulu mengata Abu Hurairah kan sidin mengamalkan ajaran Nabi bila tuntung qamat. Jadi bukan hanya tuntung azan, qamat berdua pulang, tuntung qamat berdua pulang. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatul qaimah, shalli ala Muhammadin wa atihi su'lah yaumal qiyamah. Shalli ala Muhammadin, bersalawatlah engkau atas Nabi Muhammad wa atihi dan datangkan akan Nabi Muhammad su'lahu permohonan Nabi, permintaan Nabi yaumal qiyamah pada hari kiamat. Faslun ay hadza faslun. Idza sami'al muadzina awil muqima wa huwa yusalli wa lam yujibhu bis shalah fa idza sallama minha ajabahu kama yujibuhu man la yusalli falau ajabahu fis shalah kuriha wa lam tabtul salatuhu wa hakadza idza sami'ahu wa huwa 'alal khala la yujibuhu fil hal fa idza kharaja ajabahu. Idza sami'al muadzina apabila mendengar seseorang akan azan, akan tukang azan. Idza sami'al muadzina apabila mendengar seseorang akan orang azan, awil muqima atau orang yang qamat, wa huwa yusalli dan dia haratan sembahyang. Haratan sembahyang. Kam sembahyang qabliyah isya, orang qamat. Ikam datang asing sembahyang napa sembahyang tahiyat masjid misalnya datang hari Jumat atau apa orang azan. Jadi arti kita haratan sembahyang lalu orang azan lalu orang qamat kita haratan sembahyang sunat misalnya lam yujibhu kada menjawab dia akan si muadzin fis shalah dalam sembahyangnya. Aduh saya disauti dahulu. Fa idza sallama apabila salam dia kalau sudah salam sudah selesai minha daripada sembahyang ajabahu menjawab dia akan si muadzin. Nah jadi hanya menjawab jadi tuntung model mengkada jadi tuntung salam hanya sahute Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah.
Itu tuntung salam. Soalnya gawe udah tahu kalau nih. Ya, ada belajar kamu udah tahu. Jadi bila hartan sembahyang orang azan tak dosa disauti. Tuntung salam hanyar sahuti mengkada menyahuti azan. Daripada tingginya kedudukan menyahut azan dalam ajaran agama nih. Orang sembahyang nih. Tuntung sembahyang disuruh tetap menyahuti azan. Waktu sembahyangnya ini ada menyahut. Karena sembahyang sunat datang ke masjid misalnya. Sembahyangnya tahiyat masjid. Soalnya hari Jumat contohnya misalnya. Datang ke masjid, sembahyangnya mau tahiyat masjid. Lalu berbunyi sarina tanda masuk waktu Jumat. Azan nah. Dia kada menyahutinya tuh, hanya menyahut pula. Karena tuntung salam hanyar dikadanya sahutan azan itu. Apalagi nang kada napa-napa sembahyang kada azan orang dilanggar di masjid dituntut benar menyahutin itu. Bahkan ada ancaman siapa-siapa nang mendengar orang azan inya kada peduli, tetap aja inya memandir dunia, nih. Itu ancamannya mati su'ul khatimah, dicabut iman. Siapa bepandir dunia ketika azan, ketika qamat orang nih, azan orang qamat, inya tetap aja pandir dunia, kada peduli lon panggilan Allah Ta'ala, itu matinya kainan dicabut iman. Matinya dicabut iman. Bila kada percaya silahkan coba. Ya kan? Kama yujibuhu man la yusalli, sebagaimana menyahut akan azan man oleh orang la yusalli nang tidak sembahyang. Jadi orang nang sembahyang tuh nya kada menyahut dahulu karena tuntung sembahyang hanyar disahutinya. Falau ajabahu fis salas, jikalau menjawab dia akan si muadzin fis salati dalam sembahyang, kuriha dimakruhkan, walam tabtul salatuhu kada batal sembahyangnya. Kenapa? Karena zikir juga. Orang sembahyang sunat Allahu Akbar. Soalnya Allahu Akbar. Jadi aku bisa tutup dulu baca Fatihah. Allahu Akbar. Menyahuti orang azan. Kada batal sembahyang, tapi makruh. Karena tuntung menyahuti azan, hanya aku baca Fatihah pulang. Itu kada batal sembahyangnya. Kenapa kada batal? Karena ini zikir juga. Zikir. Itu. Wahakadza, seperti itu pula, idza sami'ahu, apabila mendengar seseorang akan muadzin, wa huwa 'alal khala'i, dia di dalam WC, hartan di dalam WC, orang azan, rancakai kalau ikam, hartan dalam WC, orang azan, la yujibuhu, kada menjawab dia akan si muadzin fil hali, pada ketika itu, pada keadaan itu. Jangan disesahuti dulu. Ini haratan duduk mencungkung, kawan azan di masjid, Allahu Akbar. Nah, ada beilmu itu. Faidha kharaja, apabila keluar dia, kalau keluar dari WC, ajabahu, menjawab dia akan muadzin. Nah, hanya dijawabnya mengkada menjawab. Soalnya menggawe ikam. Disuah lah. Bila kada mengaji kamu udah tahu. Banyak nang perkara yang kamu udah tahu bila kada mengaji.
Tapi mengaji ini bukan sekira kita tahu, mengaji ini sekira kita sadar kita ini sekalinya orang bungul. Itu nara. Oh, bungulnya aku sekalinya. Ya semakin kita banyak dikaji, kita semakin sadar banyak perkara yang kita kada tahu. Lalu kita sadar kita ini bungul. Namun kada mengaji ini asa pintar tuh Bang Darus, asa alim, asa harat, asa paiyanya. Fa amma idza kana yaqra'ul Qur'ana, maka adapun apabila dia membaca Quran, au yusabbihu atau dia haratan bertasbih. Katakan daripada pentingnya menyahut azan lah. Fa amma idza kana yaqra'ul Qur'ana, maka adapun apabila dia sedang membaca Quran. Yaqra' itu kan fi'il mudhari, itu masanya hal lawan istiqbal. Hal tuh haratannya, keadaan sekarang waktunya nih. Artinya arti itu fa amma idza kana, maka adapun apabila dia yaqra'ul Qur'ana, haratan baca Quran. Au yusabbihu atau haratan bertasbih. Paham lah ikam haratannya tak? Haratan bertasbih orang azan. Au yaqra'u hadisan atau haratan membaca hadis. Mendengar, lain kada mendengar kayak kita nih kada mendengar kalau orang azan di lain tuh kada mendengar. Jauh Bang jaraknya. Au yaqra'u hadisan atau haratan membaca hadis. Au ilman akhar atau haratan membaca ilmu nang lain. Au ghaira dzalik atau selain yang demikian itu haratan baca kitab ini, baca ilmu nang ini mendengar orang azan. Fa innahu maka bahwasanya dia yaqta'u memutuskan jami'a hadza barataan ini. Haratan baca Quran, orang azan, stop. Haratan bertasbih, orang azan, stop. Haratan membaca kitab hadis, kitab fikih, kitab tasawuf, orang azan, stop. Wa yujibul muadzina, dan dia menjawab akan orang azan. Nah, apalagi kan pentingnya, apalagi ini melatih pihak. Summa ya'udu ila ma kana fih, kemudian dia kembali ila ma kana fih, kepada sesuatu yang adalah dia pada itu sesuatu. Artinya kalau nya hendak juga tuntung akan menyahut azan, hanya berbulik baca Quran. Li'annal ijabata tafutu, karena menyahut azan tafutu, selagi akan kaluputan. Artinya bila orang tuntung azan, ampih sudah masanya menyahuti. Oh kaina ada aja azan bahasa pulang, lain pulang waktunya. Ada aja kena isok pulang azan, lain pulang waktunya. Dan menyahut azan itu waktunya cuma ketika ada orang azan. Azan yang berikutnya lain pulang itu. Wa ma huwa fi, dan sesuatu yang dia pada itu sesuatu la yafutu ghaliba, kada keluputan dia ghaliban pada kebanyakannya. Amun baca Quran kau aja disambung. Baca Quran hadis kau aja disambung. Tapi mun orang azan, bila kada orang azannya maka ada. Wa haitsu lam yutabi'hu hatta faragal muadzinu yustahabbu ay yatadarakal mutaba'ata ma lam yathulil faslu. Nah, ngatakan nih pelajaran nih Jone. Wa haitsu lam yutabi'hu, dan sekira-kira tidak mengikuti dia akan orang muadzin. Hatta faragal muadzinu, sehingga selesai orang yang azan itu, sampainya tutung azan. Sampainya tutung azannya kada kau mau umpati karenanya di WC tadi misalnya. Karenanya di WC atau apa karenanya kada ingat misalnya harten bepandiranan kawat orang azan kada tasahuti nya kada tasahuti yustahabbu, disunatkan ayyatadarakal mutaba'ata, bahwa dia memperdapati akan mengikuti
malam yatulil faslu, selama tidak lawas pemisahnya. Disasah tadarak tu menyasahnya. Misalnya ikam ada tasawuti orang azan sampai nang hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nah, sahuti sasah nih tak. Kayak apa cara menyasah? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Hanya la haula wala quwwata billah. Hanya segera tasasah, segera takapung. Jadi kada nang mau umpati anu kada, nikah misalnya kada tasawuti orang azan sampai nang hayya 'alas shalah, langsung la haula. Aku kada tasawuti orang azan nah. Langsung la haula wala quwwata illa billah. Kayak itu kah? Sasah mulai awal dahulu. Sasah mulai awal. Ini keasikan bepandir. Keasikan bepandir. Apalagi yang pendirakan tentang cinta. Lalu orang azan enggak ada tahirannya lagi. Ada tahirannya lagi. Pas tapi ngaran Allah sayang, begitu separuh surat orang azan sadarinya astagfirullah, ada tasawuf orang azan. Sasah nih tak. Kayak apa cara menyasahnya nih tak? Mulai awal lah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah. Hayya 'alas shalah, ujar wazan. La haula wala quwwata illa billah. Nah, sahuti ucapat. Babud doa ba'dal adzan. Bab doa sesudah adzan. Bagus bener kitab azkar nek cok aja nang bi'idar wascaril azkar, jual rumah nukar azkar. Apalagi nang duit nih segan bebini segan nukar azkar. Duit azkar dulu bebini itu nyaman aja. Kalau perlu cari nang santriah kah. Nah, jujurannya kitab azkar. Nah, kakak dengar kada kawa menjujurikam lawan harta tapi lawan azkar aja nah. Kenapa nih? Nih kitab azkar penuh berkah. Debitan kakak banyak benar nah racap nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi washabbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala Sayyidina al-Imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bersabda baginda Nabi fi tentang kalimat La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu bagus dibaca, diamalkan 100 bila kada kawa 100 sehari, 10 kali sehari bagus. Ya amalan biasa aja kada ada nang artinya nang kaitannya lawan nang siapa baca habis sembahyang maghrib lain. Habis maghrib buat yuhyi wa yumit ni kada ada. Ini dalam Wirdun Latif ada bacaan ini, Wirdun Latif 100 sehari. Bila kada kau 100 kurangin nolnya sebiji 10. Man qalaha, barang siapa mengata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah,
lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ini asyra marratin 10 kali. Karena adalah itu orang, kaman seperti seseorang, a'taqa yang telah memerdekakan, arba'ata anfusin 4 jiwa, min waladi Ismail alaihissalam, daripada keturunan Nabi Ismail alaihissalam. Di antara keturunan Nabi Ismail itu adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita memerdekakan seekor budak saja itu penebus neraka. Kepala budak tuh menebus kepala kita. Tangan budak tuh menebus tangan kita. Batis budak tuh menebus batis kita dari neraka. Sejiwaannya itu. Apalagi ini 4 ikong, apalagi dari keturunan Nabi Ismail pula. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, man qala, barang siapa mengata, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, fi kulli yaumin, setiap hari, mi'ata marratin, 100 kali. Nah ini riwayatnya artinya bila kada kau 100, riwayat nang di atas 10 ya kalau. Kanat lahu adalah itu bacaan, kanat adalah itu bacaan, lahu bagi sina membaca, idla asyri riqabin, menyamai 10 budak yang dimerdekakan. Wa kutibat lahu mi'atu hasanatin, dicatat baginya 100 kebajikan. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, dihapus daripadanya 100 kejahatan. Wa kanat, dan adalah itu bacaan, lahu bagi dia, hirzan minasyaiton, penjagaan daripada syaitan, yaumahu dzalik, sehariannya itu, hatta yumsia, sehingga bersore-sore dia. Sepanjang hari itu dia terjaga, terpelihara daripada syaitan. Kalaupun inya maksiat, itu timbul daripada nafsu. Walam ya'ti ahadun, dan tidak mendatangkan seseorang. Walam ya'ti ahadun, dan tidak mendatangkan seseorang. Dan tidak mendatangkan seseorang bi afdhala, dengan yang lebih afdal, mimma ja'a bih, dari sesuatu yang telah datang dia dengan itu sesuatu. Paling harat amalan, paling harat orang yang beramal, orang nang ini nang ma'amalakan la ilaha illallah wa la syarikalah, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali. Itu paling harat. Orang lain kada kawal mengalahkan inya aja Nabi. Illa kecuali rajulun, seseorang, ada orang lain, amila, nang mengamalkan, aksara, lebih banyak, minhu daripada dia. Inya 100, orang 200, kalah minya. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda pula. Wa qala alaihi salatu wassalam aidha, bersabda baginda Nabi, man qala, barang siapa mengata, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, lam yasbiqha amalun, tidak mendahului akan itu bacaan oleh amal nang lain. Amal nang lain kada kau mengalahkan. Wala yabqa ma'aha khati'atun, dan tidak tersisa ma'aha, beserta itu bacaan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, khati'atun, satu kesalahan. Semuaan kesalahannya dihapus Tuhan berkat kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wadlu siyaghin ukhra, keutamaan siyaghin ukhra, lafaz-lafaz yang lain, lidzikri, bagi zikir. Wa min afdali anwa'iz zikri, dan termasuk sepaling afdal macam-macam zikir, wa ajma'iha, dan sepaling mencakup daripada macam-macam zikir, qaulu, perkataan, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Komplit benar tak?
Faqad warada anhu alaihi salatu wassalam, sungguh mendatang riwayat daripada baginda Nabi, annaha, bahwasanya itu ucapan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, khairul kalami, sebaik-baik ucapan, wa ahabbuhu ilallahi ta'ala, dan sepaling dicinta ucapan ilallahi, kepada Allah ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah Allahu akbar ini sepaling baik ucapan dan sepaling dicinta ucapan kepada Allah. Jadi hanya orang-orang nang dicintai Allah, nang diizinkan mulutnya untuk mengucap kalimat-kalimat nang ini. Nah, dalam wirdun latif pun itu ada bacaan nang ini, disuruh Imam Abdullah Al-Haddad 100 kali juga. Wirdun latif sidin dah. Jadi mbah nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100. Ada juga yang sambungannya subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar 100. Tapi Bu Handikam membaca nih kala nama membacanya nang sebelum qamat subuh, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Itu harat benar nih tuh. Tapi nang dicintai Tuhan pun kalau membaca itu. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda nina, lihat Nabi. Rasakan pengaruh kalimat itu. Ujar Nabi, la an aqula. Sungguh bahwa aku bisa mengucap. Sungguh bahwa aku bisa mengata. La an aqula, sungguh bahwa aku mengata, artinya aku nih dikawa akan Tuhan, mengata ini nah, aku dikawa akan Tuhan membaca ini nah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu je Nabi ahabbu ilayya, lebih disukakan kepadaku, lebih dicinta kepadaku, mimma tala'at alaihi syamsu, dari sesuatu yang terbit atasnya matahari. Kenapa? Dunia dan isinya. Nah, karena Nabi ini bujur-bujur kenal lawan Allah Ta'ala ini dari kalbu, dari hati yang kenal lawan Allah. Ketika mulut ini diberi Allah taufik hidayah, bisa mengucap subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, lebih kucintai daripada aku mendapatkan dunia dan isinya. Karena dunia dan isinya ini baru, kita mati selesai. Amun kalimat ini abadi. Ini nang disebut wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Ini kalimat disebut al baqiyatus salihat. Wa qala alaihi salam, jadi kadang menggembang. Untung bubuh nikam nang kau membaca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Untung. Berarti dasar dicintai Tuhan. Karena kalimat itu nang terucap dari mulut baginda Nabi juga. Kalimat itu nang tak keluar dari muntung baginda Nabi. Lalu kalimat nang pernah keluar dari mulut baginda Nabi itu dikeluarkan Tuhan juga dari mulut kita. Ada untung lah kita. Artinya napa-napa nang diberi Tuhan lawan baginda Nabi, kita diberi Tuhan juga. Tuhan memberikan taufik hidayah lawan baginda Nabi, sehingga baginda Nabi kau mengucap subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Kita juga sekali diberi Tuhan itu. Wa qala alaihi salam, Rasulullah bersabda, laqitu Ibrahim alaihi salam lailata usriya bi. Laqitu, aku bertemu Ibrahim akan Nabi Ibrahim alaihi salam. Lailata usriya bi, pada malam yang diisrakan denganku. Wa qala, maka berkata Nabi Ibrahim, ya Muhammad, wahai Muhammad, iqra ala ummatika salama. Iqra,
bacakan olehmu ala ummatika atas umatmu assalam salam dariku. Nabi Ibrahim berkirim salam sagan umat baginda Nabi. Wa akhbirhum habarkan olehmu akan mereka annal jannata bahwasanya surga tayyibatu turbati sangat baik tanahnya, azbatul ma'i sangat tawar airnya, bagus bata tanaman. Wa annaha dan bahwasanya tanah surga itu qi'anun datar, kadang begelumbang kayak pegunungan-pegunungan dobang. Wa anna ghirasaha bahwa tanaman surga itu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa qala alaihi salatu wassalam Rasulullah bersabda fi hadhil kalimatil arba' pada ini kalimat nang empat nang subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, empat kalimat. Man qala hunna barang siapa mengatakan ini empat kalimat ghurisat lahu ditanamakan baginya bikulli wahidatin dengan tiap-tiap satu min hunna daripada empat kalimat itu syajaratan akan satu pohon ai fil jannati di dalam surga. Ai maksudnya pohon di mana? Fil jannati di dalam surga. Wa qala alaihi salatu wassalam bersabda baginda Nabi li Abi Darda radhiyallahu anhu. Qul baca olehmu ujar Nabi lawan Abi Darda subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah bertambah nih tok. Fa innahunna maka bahwasanya itu kalimat-kalimat al-baqiyatus salihatu al-baqiyat yang kekal, as-salihatu yang baik. Wa hunna dan itu kalimat-kalimat wa hunna dan bermula itu kalimat-kalimat yahtitnal khotoya menggugurkan akan kesalahan-kesalahan atau yahtutna bisa kama tahuttus syajaratu sebagaimana menggugurkan atau meruntukkan asyajaratu oleh pohon waraqaha akan daun-daunnya. Jadi kalimat-kalimat itu bisa meruntukkan dosa-dosa sebagaimana pohon itu akan meruntukkan dedaunannya. Berarti sembahyang tasbih itu harus benar bila dia malakan itu. Wa qala alaihi salatu wasallam Rasulullah bersabda la haula. Wa qala alaihi salatu wasallam Rasulullah bersabda pada kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nabi menjelaskan tentang kemuliaan atau keutamaan kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ujar Nabi innaha bahwasanya itu kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim kanzun min kunuzil jannati, perbendaharaan dari perbendaharaan surga. Orang mengamalkan la haula wala quwata illa billahil azimnya buka ATM di surga, buka rekening di surga, ada mau habis. Dan suatu waktu bila tapalipit kau ditarik, tungarnya menarik dana gaib dari surga. Ada aja jalannya kan. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bacaan itu. Sambil bergenggam tangan bila kemudian tapalipit la haula wala quwata illa billahil azim, baca sampai 100 kali kah nyana. Sambil bukan terakhir buka tangan nah dengan niat seiring nanta bukanya tangan kuneng ini Allah bukakan, Allah lepasakan aku dari permasalahan-permasalahanku. Itu atim surga tuh, atim surga. Innaha bahwasanya la haula wala quwata illa billahil azim itu kanzun perbendaharaan atau simpanan min kunuzil jannah daripada simpanan surga. Wa innaha dan bahwasanya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim itu dawaun obat min tis'atin wa tis'ina daan dari 99 penyakit
Adnaha paling rendahnya penyakit, alhammu duka cita, kesedihan. Jadi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim itu adalah obat dari 99 penyakit. Yang paling rendah, paling inting penyakitnya adalah ham, kesedihan. Wa qala alaihi salatu wassalam, jadi bila sedih jangan curhat ke Facebook, ke WA, rugi, tawa akan orang, ulah status WA. Alangkah hancur hatiku melihat kau bersanding bersamanya. Kenapa nih tuh tawakan orang nih tuh? Ya bila sedih itu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Man itu. Kada ada daya dan upaya juga bila kada Allah Taala. Berarti lain jatahku itu. Lain jatahku kembalikan ke Allah, lain jatah surang. Kenapa sedih? Ada aja jatahnya, bungas badan itu. Wa qala alaihi salatu wassalam, baginda Nabi bersabda, man kanat lillahi alaihi ni'matun wa ahabba baqaha falyukthir min la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, kehebatan la haula wala quwata ini juga. Man kanat lillah, barang siapa ada bagi dia, barang siapa ada lillah bagi Allah, alaihi atas seseorang nikmatun nikmat. Artinya barang siapa dapat nikmat dari Allah, barang siapa dapat nikmat, nang nikmat itu milik Allah, wa ahabba baqaha, dan dia suka baqaha kekalnya itu nikmat. Nya hendak nikmat itu kekal lawan inya, kada diambil Tuhan, kada ditarik Tuhan. Ikam sekarang ini merasakan nyamannya menuntut ilmu, syukurin itu. Ikam hendak sekira hati ikam ini terus saja hendak menuntut ilmu, kada hendak ampih, kada hendak berhenti menuntut ilmu. Nah, ikam hendak nih itu fal yukthir, hendaklah memperbanyak dia min daripada ucapan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, nikmat apa aja, baik nikmat dunia, baik nikmat agama, saya kira kekal nikmat, jangan ditarik Tuhan, jangan diambil Tuhan. Amalakan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kemudian wa min anwa'i dzikril fadilah qaulu subhanallahi wa bihamdi. Apa fadilatnya? Punya ikam belajar azkar ni banyak ilmu, nah ikam dapat belajar azkar, nasaihud diniyah. Ini kitab nang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Fa kulluhum, maka seluruh imam empat, dakhilun, masuk mereka fi hadzal qurunil madhkurah, pada ini masa yang disebutkan. Artinya bila kada masa tabi'in seperti Imam Abu Hanifah,
itu masa tabi'in, masa Imam Malik, masa Imam Syafi'i, masa Imam Hambali. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, akrimul ulama'a, muliakan oleh kalian akan para ulama. Fa innahum, maka bahwasanya mereka ulama, warasatul anbiya, pewaris para nabi. Dan kita disuruh muliakan ulama nang guru ikam aja ada. Ulama. Biar kada guru kita hormati, kita muliakan. Karena itu perintah Nabi, Pak. Akhrajahu Ibnu Asakir, meriwayatkan ini hadis Imam Ibnu Asakir. Wa qala aidan, berkata baginda Nabi, akrimul ulama'a, muliakan oleh kalian akan para ulama. Fa innahum, maka bahwasanya mereka warasatul anbiya, pewaris para nabi. Faman akramahum, maka barang siapa memuliakan ulama, faqad akramallaha wa rasulahu, maka hakikatnya sungguh dia memuliakan Allah dan Rasulnya. Akhrajahul Khatib, meriwayatkan akan hadis ini oleh Imam Khatib. Wa qala aidan, bersabda baginda Nabi pula, al ulama'u, bermula para ulama, umanaullahi ala khalqihi, kepercayaan Allah atas makhluknya. Akhrajahu Ibnu Asakir an Anasin bi isnadin hasan. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al ulama'u umana'ur rusuli, ulama itu pembawa amanah para rasul. Malam yukhalitu sultana, selama tidak bergaul mereka akan raja, akan pejabat. Wa yudakhilud dunya, selama tidak memasuki mereka akan dunia. Fa idza khalatus sultana, apabila bergaul mereka akan raja atau pejabat, wadakhalud dunya, dan mereka memasuki, mencampuri akan urusan dunia. Biasa dimasuk pejabat, nah umpat cuma atur juga, ambil proyek, ambil ini, ambil itu ulamanya. Faqad khanur rusula, sungguh khianat mereka akan para rasul. Ada lagi umana ur-rusul, ada lagi pembawa amanah para rasul, tapi mereka adalah pengkhianat para rasul. Fahdharuhum, maka jauhi oleh kalian akan mereka ulama-ulama seperti itu. Nah, jadi selama tidak mencampuri akan pejabat. Dalam fikih itu ada mukhalid, ada mujawir. Banyo nih, bila mukhalid, kada kau lagi dipakai. Mukhalid itu kayak apa? Kayak banyu deh, dibuati satrop. Itu mukhalid, satrop itu lawan banyu mukhalid. Campur sudah, dipisah kada kawa. Dipisah kada kawa. Kau lagi memisah, ini satrop, ini banyu. Banyu ini sudah bercampur satrop. Kau lagi dipisah, ini satrop, ini banyu. Sudah campur. Nah, bila mukhalid nang kayak itu, banyunya tuh kada kau lagi dipakai sagan bersuci, sagan baudu. Pada banyu ini nya suci, mensucikan asal. Kawa sagan baudu, kawa sagan istinja, kawa sagan mandi wajib. Tapi begitu dibuat di kasumba, warnanya jadi habang. Kau lagi dipisah, keluarkan kasumbanya, kau lah kada kawa. Maka banyu itu sudah mukhalid dengan kasumba, bercampur dengan kasumba sudah. Ada kau dipakai lagi banyu itu untuk baudu, ada kau lagi. Nah, kalau mujawir masih kawa. Mujawir ini memang dekat juga, tapi masih kau dipisah. Dipisah apa kayak di baskum tuh ada kayu. Nah, kayu itu masih kawa, dibuang kayunya diangkat.
Jadi walaupun kayu itu ada di banyu, walaupun kayu itu bercampur lawan banyu, tapi karena kayu ini mujawir saja nya dipisah masih kawa. Jadi mempatahkan banyu itu masih. Walaupun ada kayu di dalamnya, tapi masih kawa dipisah. Nah itu hukum fikih toh. Nah di sini dikatakan ya Nabi, ulama itu pembawa amanah para rasul selama belum mukhalid dengan pejabat. Tapi bila sudah mukhalid lawan pejabat, pengkhianat itu lawan para nabi. Kayak apa tadi mukhalid tadi, kayak hukum fikih tadi. Dipisah ada kau lagi. Disuruh-suruh bejauh, udah akun laginya, merasa nyaman duduk dekat lawan bupati sudah, lawan presiden sudah. Napa-napa kebijakan pemerintah walaupun itu kada pas lawan hukum, kada pas lawan syariat, kada pas lawan artinya kehendak rakyat, panting dukung terus. Dapat duit sudah. Itu walaupun tuan guru orangnya, walaupun bulang ganal, itu kita disuruh menjauh. Jangan berparak-parak, apalagi mengaji ke situ. Tapi bila mujawir aja, mujawir ininya kawah jadi misalnya napa? Nang datang tuh lawan inya tuh buan pejabat, kayak guru sekompol tuh, datangan buan pejabat, bawa presidennya, menterinya datangan non sidin. Jadi masalah nih tuh. Karena sidin kadang mukhalid, urang anak mendekati sidin. Tapi sidin kada berharap napa-napa. Akhrajahul Hasan bin Sufyan wa qala aidan al ulama'u umana'u ummati, bermula para ulama itu pembawa amanah umatku. Akhrajahud Dailami wa qala aidan, bersabda lagi Nabi, al ulama'u masabihul ardi, ulama itu pelita bumi. Wa khulafaul anbiya, pengganti para nabi. Wa warathati, dan pewarisku. Wa warathatul anbiya, pewaris para nabi. Akhrajahu Ibnu Adi. Wa qala aidan, bersabda pula baginda Nabi, al ulama warathatul anbiya, ulama itu pewaris nabi. Yuhibbuhum ahlus samai, mencintai akan ulama itu penghuni langit. Wa tastaghfiru lahumul hitanu fil bahri, memintakan ampun bagi ulama itu al hitan, iwak-iwak fil bahri, di laut. Iwak-iwak dalam laut tuh mintakan ampun sagan ulama. Idza matu, apabila mereka mati, ila yaumil qiyamati, sampai hari kiamat. Jadi kita jangan maetirat bila ada ulama tuh pina gawian salah. Sidin banyak memintakan ampun. Iwak-iwak di laut. Bahkan di hadis lain apa samut-samut di dalam lubang memintakan ampun bagi para ulama tuh. Jangan maetirat tak. Ulama kada bawa kopiah aja, guru ngapa dia kada bawa kopiah. Akhrajahu Ibnu Najjar kama fil Jami' as-Shaghir bi ziyadatin min as-Sirajil Munir. Walau dhahabna, jikalau jadilah kita na'uddu, hendak mahitung, maruya, sesuatu yang diriwayatkan, fi fadlil ulama, pada keutamaan para ulama, la yuhaddu, tidak bisa dibatasi, wala yuhsa, kada kawa dihinggakan. Wala ara ahadan yashukku fi kaunil a'immatil arba'ati wa man naha nahwahum muttasifin bima dzukira fi hadhil ahadithi min awsafil ulama. Wala ara, dan tidaklah aku melihat, ahadan, seseorang, yashukku, yang meragukan, fi kaunil a'immatil arba'ati, pada keadaan imam nang empat, wa man naha nahwahum, dan orang yang berjalan pada jalan mereka, muttasifin, bersifat, bima dzukira, dengan sesuatu yang disebutkan, fi hadhil ahadithi, pada ini hadis,
min ausafil ulama, daripada sifat-sifat ulama. Artinya aku kadang melihat ada orang nang maraguakan kualitas keulamaan Imam nang ampat mau jadi pengarang nih. Pakanu maka adalah mereka imam nang ampat asyadda ihtiyatan lebih bersangatan ihtiyatan ba'apik wa wara'an dan lebih bersangatan wara. Kama yushhadu bihi sebagaimana disaksikan dengannya siratuhum sejarah mereka al-atiyatu na akan datang. Wabil jumlati kesimpulan. Fakulluhum maka seluruh imam nang ampat dakhilun masuk mereka fi hadhil ahadits pada ini hadis-hadis tentang kemuliaan para ulama. Jelas imam nang ampat itu termasuk dalam kategori ulama-ulama nang disebutkan Nabi tadi sebagai umana Allah, sebagai umanaur rusul, sebagai masabihul ardi, sebagai khulafaul anbiya, sebagai warathah anbiya. Jelas itu termasuk umuman secara umum. Wa amma khususan falamma dzukira fi dhimni tarjamati kullin minhum al-atiyati qariba. Nah, adapun secara khusus maka falima dzukira maka karena sesuatu yang dzukira disebutkan kaina fi dhimni pada kandungan tarjamah atau sejarah singkat kullin minhum tiap-tiap daripada mereka imam nang ampat al-atiyatin akan datang qariban dekat masanya. Nah mulai sudah kita masuk kepada al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu warḍah. Jadi imam nang ampat nang pertama adalah Imam Abu Hanifah. Kayak apa sejarah sidin, kayak kemana sidin artinya mengaji, kemudian kayak apa sifat sidin. Nah, ini kan di sini. Ya, jadi kita kawa mencintai sidin. Karena kita tahu karena Imam Abu Hanifah karena Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Al-Fatihah.